Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó gurúgor bái bondú ókkol, keén aram taram asó né? Ó hás gorí mui Mamon Naser ekkán hotá loiyóre házir óilum. Toi ehón eré, Ruáingar moijjé ziín munafek ókkol asé yá, Ruáingar armire fosón nogoré dé endilla munafek, Ruáingar tonzimoré fosón nogoré dé endilla munafek, kissú eré, social media gurúr moijjé dehá zar. Toi híinoré kissú hotá hoibálla mone hoódde. Toi areggúa eré wá, Saudi Arobor moijjé, mufti nam diyóre, moloi nam diyóre, zennúa niki ítar hanottún fuñzza gottó, Hanfara Ekeram Lutiya en hoilé beggúne siné toó. Toi ar zetará ARSAr mukálef manúic ókkol asó, ekká han bóri fúni loiba deri. Tóile Ruáinga nohoiyó, duniya mili fúda ARSAre hótom goittó sailé hótom gorí nofaribó. Kiyólla hoóne? ARSAre hótom goríbo, ARSAre tulí dóribo hoóde íba Allah. Buijjó né báiyain? Toi, aziya tuáñra dahón dóbo. Dehón né, ARSA thiañ ya bunda bani bani tui de, Allar kosom, Kúda Allar gobá gorí diye. Toi, yá ARSA thiañ ya. Dehón né, mamuli bunda no bazi. Allare gobá gorí hoódde, iín ehón de félai de thiañ ya. Iín boóut thiañ iín, beci. Buijjó né báiyain? Iín Idor bazar goríbolla bóliyoré ARSAr munafek húdun asé diya. Foriyar háñce háñce zormo faiyé, ítara decór yad, hítarattú honó decór yad nái. Decór cánti nosine ítara. Kiyólla híine Israilor hórat hái, há? Israilor hórat hái zormo faiyé dé étolla. Insán hoóde íbattí decór yad no táke dé óile ítar imanor komzur. Iín Allar kosom Kúda gorí hoódde. Iín aziya ehón de félai diya. Eya thiañ risiba. Mui tuáñra thiañ risibo dahón. Diyong de yián. No? Dehó na? Ó, hotá fúniba né? Dekó na? Há, hotá buzí no faillám óla. Kene? Accá, za, za. Kon lombor de taratari? Há? Ere be, kon lombor hoiya, kon lombor de taratari? Thiañ diyóm de, kon lombor maigiyóm de ba? Dite así, kon lombor gelo diya diba. Dite así, ehón diya diba, ehón de thiañ de, thiañ ki goi, thiañ fabla, sa nole. ARSAr ziín munafek ókkol asó, ar Ruáinga lidaror nam di ziín magurai de maruwai duniyar moijjé sábla ói giyói. ARSAre zeto tuáñra burai nozor loi saiba, añára héto tuli dóijjum diba añára. Buijjó né? Ar Hanfara Ekeram Luti tui fúnilo, tor bafe badu hín gat de de. Badu íba no gaddom de, sukó faní aiyé. Honná híba honná? ARSAr munafek ól. Tuáñra Israilor hórat hái hái, UNor hórat hái hái, Bangladecor kemor moijjé ziín boguwat bazi gorór, doila bodoila fatir nam diyóre. Keno né? Añára bazu hín gat di de sa, híba honná? Ar hás gorí Hanfara Ekeram Luti tui fúni loi. Buzón né? Ibá bazu no gat di, sukór faní aiyé. Buzót? Yáttu, ó Sudanir fuain, ek din, ek din óibo iín bisar. Rona Solainge online or moijjé bút buaiyé toó. Endilla ken haiya, maiya, corom nai beça. Rona Solainge zennúa niki bút buaiyé, faiyé dé 6 mak. Nauzubillah. Ataullah faiyé hodún? 94 mak. Kanfara Ekram Loti, tui zormo faiyé dé óre Pakistanot. Hálar fua hála. Tui ar asar kimot buzibi né? Tui Arkanor kimot buzibi né?